Good morning everyone, welcome back to new vlog. Tabuk khe chwng oro buma bwsa. Tam khai tonglai? Tam khai tonglai baba chwng oro? Sakla bwsano biscuit chari tong. Tini doching bwchalaikha buma bwsa. Na, doching bwchalaikha. Oh. Hingke, okon hani, bini bukhuk biscuit se nangwi tongkha. Biscuit chari tongo, ar ama hikai mai mui songwi tongkha, mai songwi tikhlaikha, dal songwi tikhlaikha. Tabuk tei mungsa mui songna nai tongo, ama abo songbai khe abono ulo khe ang songnai tei mungsa. Am, bam, bam, bam. Hingke tho bono tak biscuit chari gana, biscuit chari bai norok teisa malai phiwa. Ni tamo ita kana. Mui mungsa songwi tikhlaikha, tabuk tei mungsa songnai, abo se berma kwrwikha. Hingke puila je mui songmani abo khe mui masing aundru songma ta, hingke mui masing aundru songnai, thalik mukhum tai godok khainai, hingke abo se naimile berma mui phaisani songna, hingke mui aundru no songwi tikhlaikha, aro oro hingke thalik mukhum tai alu, moso kwthang, somri jotono ready khe tonwi rwkha, sudu berma sokpai khe boksai risinai hinwi. Ar tabuk ayang koriya o hingke thok ri rwkha, imo miyani a baja tongmani, o a baja no tabuk tei phirasa kora kisa baja khainai, imo tei mui songwi chajak glak, baja se chajak sinai. E hai ta hingke thaichung kisa swkang norok nukmani, borok kwbangma phai mwtai hai khe mwtai khulai tonglaimani, borok wngkha o chini je parani bazar o, aro kaisa boisno seba rwnai, hingke aboni bagwi borok mairung hailai tonglai ta. Ama hingke tabuk sakla bwsa nai chari tong. Etokhan ama twi tongmani ang yang song sini. Tei o mui masing mui ama boksai kalangkha, ang phai songwi tabuk tikhlai rwkha ta. Tabuk a baja se rina gana tho, a baja se bai pore abono boksai rwnai. Hor kom khe kutugwi tongthu mwnwi tongthu ta, pore babu phaikhe berma ri risinai, babu bazar o thangjak. Driver twlangwi, ar bo hinkhe ta phungaio 5:30 bwsaino jirani o thangkha. Aro kisa bini kam tongo, hai wngwi phungai siri siri thangpaikha. Phungaio nono je phunukmani a baja khai tong hinwi miyani ano. Khe o a baja khai tong phuru no babu tiprasa tini ani thok twi phaikha. Khe o ani thokno piyaj ri baja khaikha. Abono ulo khe berma twi haikhe o ani thok twi phuru ta hinkhe ani thokno piyaj ri baja khai abono ulo hinkhe godok mui boksai rwkha. Khe godok mui songbai akonwi sakla bwsano bo twi rok tukui chari muthui nok huk bwsai twi tukui phaikha. Twi tukui phaimani balukha gonta kaisa rok kakhana video edit khai tongmani tokon hinkhe tabuk hinkhe mai chagana ar tamo tamo sokha nokno emni to bukhuk bai waisa saka tei se mokol bai phunugwi rwmano. Hinkhe oro no rogo twi video edit khai tongmani bo buyang no rogojak. Sakla bwsa khe bisi bwsa khana yang kok samani kharap. Khe ama hinkhe laptop o amano khe fan tongkhe khorang khana ya kaham khe. Laptop o chwng serial nai tongma, nokno je miyan vlog o samani, wngkha chwng mobile o Hotstar o serial nai hwnwi, hinkhe bo miya khe Hotstar paina kha, je bo VIP de hintam hinjak sai miya login khaina kha, hinkhe rang ri paina kha, ta hinkhe tabuk hinkhe jotono TV phainani swkang chwng yang swkang swkang naima kha, ta joto naima kha. Laptop o account khulugwi nakha khe bini mobile o khulugwi nakha, bini mobile bai se khaio khe, bini mobile o to khulukjak khe laptop o khulukha, ani mobile o khulukha, tabuk khe ang aram khe sob kisu nai manai kha. Khe sakla bwsa bwsajak. Chwng ayang video edit khai tong sini o sijai tong kha, ama bamwi nakha. O serial kwnwi je bwswng chajak, o serial kwnwi nai pai. Amano tabuk movie thepai rwkha nai tong ama, hinkhe tho ta mai se nagana ar nokno phunugwi tongo tamo tamo songkha. Oro hai khe mui maising aundru chini buphang no. Oro khe to mai. Oro tamo, oro a baja, ani thok baja. Oro khe dal. Oro hai khe nokno samai thalik mukhum tei godok. Aswkno tini bai ar thapa o songkha bwla aboni kali wngwi tongkha, ar yang tola hinkhe ha lepai rwkha kali kangnai twi. Borok khoroksa, borok khoroksano lo lo mang nahanwi tongkha. Uko nahani. Mokol kena bai mang lo lo nahanwi tongo. Hwnkhe mairok chabai akanwi babano kisa charikha, mai to chariyo, tutu charikha ta, tutu chari bo bai rok vlog nai tongmani buino o somoyo mwnai sokpaio. Bulwa phaio, bulwa ko bini dol songni aro thangmani bo mela goro kisa tamjak kamo, hwnkhe phirok production aro happaikha. Hwnkhe abono bo bini mama no mang lo lo. Nwng sabo nai tong baba, mama no, mama no. Bini mama no siniya bwla, nukya mang tong hwnkhe ba. Kisi misi sinani khe, hwnkhe abono sakla siniya, bini mama no mang lo lo. Hwnkhe tuition rok kwrwi khe tongwi thangtu ta, bo kheno tongya hinwi. Hwnkhe bo babu hwnkhe ayang chini driver, ama hwnkhe ayang asulai kok salai tongo. Ar mai chaina din saka manai no, hwnkhe manai sok mai chaya bini dol bono lollipop, biryani rok sari rok hwnkhe restaurant o habo. Melaghor kwtal restaurant dogan khulukmani. Lasijago bulo bono video chakhe. Ei bulo, nwng moso chakra ya diba? Hwnkhe nwng bo ayang salsa jolo chips challenge khailainai tam hin. Khailainai da? Okay. Norok sab sab naina muchung bulo bai ani jolo chips challenge. Jodi naina muchung khe comment khai sadi. Norok comment khai sakhe se erpor se ang order rwnani jolo chips. Sobai khe se mwnaino khobori sanwi challenge khailainani. Hwnkhe bobo moso chai mano, ang bo chai mano, hwnwi sai mano. Aswk buya ta. Hwnkhe ang bo try khaina muchung ta jolo chips hwnkhe. Aboni bo bai ang challenge khailainai. Jodi norok naina muchung khe ta, norok naina muchung khe khaiya. Ama khe sakla bwsano mwsai phunugwi tong ta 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 hinwi. O kamo thang pati tongo nukha, tamo nukya tongnani. Thangnai da baba? Ama bai thangnai da? O bag o hwnkhe ko mairung rukjak saklani aon guri paithangkha, ata paithangkha wngwi. Tabuk suknani bagwi ama suchai twi rwphaikha, mairung chomjak saki twi rwphaikha tabuk. Bo khe tabuk ko aon guri sukna tamo churugwi twi haikha, bwrwi rok haikha kando bag no khachi twi hai. Thampui bwthwi rwi phaikha po. Era ta tubu de. Baba, wngkha Pinky phaijak. Pinky bam khe sakla bwsa masi ma suti nai, suti rwkha. Bo bai bo khe ma suti, bini saka suti asara bo tongwi si maya. Jephuru pan bokno bena thangni bo wani waitham suti hainai. Wngkha bisa khe yang tini corona tika nawi sori durbol wngwi tongkha bini loma loma hai. Kata wngkha babani bagwi o aon guri khai tongmani. Abo tabuk yoksana nai tongo. Oro da somri risinai na korea rwnai. Oro rwnai ta. Oko somri tongo khe sultui ar ko tamni kamo somrui hai khe bului paio ta. O yoksana swkang bului mana o. Yoksana swkang no bului mana o ko. Norok ano onek din nomwi no onek jona comment khai sungkha je ata bahai khe swlam hinwi. Hwnkhe norokno tang emne bukhuk bai waisa saka. Hwnkhe tho tini waisa phunugwi rwano ama aon guri no bahai khe ata swlam. Sakla bagwi ar oro kaisa Amul Cool tei haikha dugan ni. Jotono kaisa kaisa mwnaino rwkha, mwnai khe thujak hai wng rwliya, rwkha hinwi sai tongkha khe bo kaisa nungwi tongo, hwnkhe ang kaisa nung. Ama khe to thanda rok aswk nungya norok sai mano. Hwnkhe oko tabuk khe ama aon guri no ri rwkha. Kwbangma bwle hwnkhe kisa kisa khe ma yok sanai. Hwnkhe norok nukha na puila no oro som bai sultwi. Sultwi rwmani ang nukhailiya ama, ri paikha ba, khe som ang phai si rwo, hwnkhe som bai sultwi rwui swkang bului nakha, bului tabuk khe aro o je hai chosmen tongmani, o chosmen, o chosmen bai kwnwi rwkha na ama, kwnwi rwi tabuk korea khe yok sai tongo. Sakla bwsano khe ayang bini baba bai mokol khe haikha, kisa narwk di rinung, ang yang video khaigana hinwi. Mo kisi se rani mo rani. Saksi saksi. La ri mang mang tongnai ta. Tola khamai than. Eno khana gana ma tam saka. Mono hai khe koli mang ma tongnai ta. Tang khe mo kisia diba. Somjak tongmani ti somjak ni si sakiwi tisawi churugwi tu khe ba. Khe haini bagwi budul budul ongwi thangano. Abono. Hwnkhe budul budul ongwi thangani bagwi kolima tongo. Budul budul ongwi tongmani. Abo ulo mono chalwi mixer rwkhe paikha. Oh. Chwng khe buma bwsa oro achulai tonglaio. Ar ama khe to ayang o aon guri no yok sai tongo. Wngkha tabuk khe tis tikhlaikha. Tikhlaikha pho karikha. Puila rwmani ba tikhlai, yok sawi tikhlai, tabuk teisa mo bai kwnwi rwkha. Yokma yokma kisa wngwi thaka hwnwi. Tak tei phirsa yongna chek phikha ama. Yak thagya. Kolimang ma tongo. Bo khe ano berainani mang jalogwi tongkha. Himsiri himsiri beraina twi sidi hinoi. Oh, berainai, berainai, beraina thalai se nai. Tongkha di. Tongphala jamo ma sak pethe tek ongwi tongkha bini. Ayang bini nana. Ang di yong man bo nahanwi tongo. Nana ding bile baba. Nukha da? Nukho, tei phirasa yok sana rwmani, abo yok sawi tabuk khe ama rwkhlai si rwkha. Waini yok si pekha, aro to waini ong na. O ko kali klaiya nama bego kali ongkha. Yabo klaiya. Oro totora rok sajagwi tongo. Tongkhe pantai nosto wngliya ta. Norok nukha na ama awan gurui no kisa kisa khe yoksa yoksawi aro takari tonwi rwmani hinkhe je awan gurui tongwi mani jotono hai khe yoksanai, yoksa bai takari o tonwi olo khe hing khainani bagwi tonwi rwnai ta. Hing ongkhe abono olo khe tei phirsa gurui chaloni bai salwi tola je guri kwlaimani abono nanai aro sakani je budul budul tongmani abono khe tonwi rwnai ta abo olo o je awan guri tongmani abo paikhe abono tei phirasa mixer o khe mix khai nahan. Bo kamani phuruma lachijak aro hari muni markha. Hinkhe abono olo tei phirasa mixer o rwi guri khai sari phinai ta. Hinkhe tho tabuk kisa belai higena mo markhe jalwi tokha. Mon han kabusi tokha. Belai twi di hino. Tho, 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 tho. Amo thangsiri, thangsiri hinwi wngwi tongkha. Bo kaman nungman. Oko, ama bo tabuk si paio. Chaklulum dong ho kisa suga ma. Oko naidi kisa chaklulum okha awan guri nisla. Awan guri khe to se kuphur haya da. Oke, etokhone tabuk si khaibai siwa ama. Koi keji aro? 3 keji na 4 keji? 4 keji? 3.5 keji oro. Toni rwdi kaisa jaga o. Mo tabuk toni tonganai ko. Thingo khe chalai sinai ta. Tik tik rok khirwano. Baba no khe oro si mokhului ton chuang. Bini babu khe bazaro thangkha. Tam potrika rok biyang thangbai kasalo. Potrika bai kholobi risiwana abono. Ar bulwa hwnkhe wngkha yang thwi tongkha. Kholobi ri rwkha. Ama khe yak sunan thangkha. Ang khe tak yang sakla bwsano carton thepai rwgano. Sijakliya bwla ma. Hokun bagwi nang si sijakliya hino. Yang sadrai sogwi rwkha tabuk khe. Hokun bagwi ama kono kaham kheno si nukjakya. Tak phatani yang light di rwgano. Tabuk khe sana jora chwng ira tiffin khainani aswk laikha jotono. Wngko yang ama tabuk muri bai wngko aro khe sondes babu phungai tongmani. Tabuk o sondes bai muri khe chai tongo. Ama chai tongo, ang sondes chakha, ang muri chana muri. Ar mo hinkhe bono chari di hinwi. Tamo tamo. Nana riya, nana riya, rwnai bile baba rwnai. Rwnai. O kukur han tamo lai morok salai jan kuke. Rwkha, nana rwkha, muri rwkha. Muri rwkha. Ridi phutai bo. Kukur han. Bosi kongwi thang. Kongwi thangkhe kupri ba khe chwrai thango. O kha ta chanai, tei chanai baba. Ama khe tabuk sakla bwsano charina hinwi twlang thangwi tongo. Ani khe tabuk kisa video edit khaijaknai tongkho. O video no edit khai yakarwi. Abono ulo mangso kisa tukha, o mangso no songnani ar bulo ahai khe to yang game thwngwi tongo. Oh. Uko ama tak abo guri no. Chalini bai chalwi tongo. Mo khe kisa gono ba. Tei kisa kotor chini nogo mane phak gwnang tongo. Kisa bwlam kotor jat ta. Hwnkhe abo bai chalwi nanai ta. Khe tabuk joto kisu ready khai nakha. Ko yang thapa o korai boksai rwkha. Oro hinkhe mosola paste khai nakha. Ko mangso, piyaj, alu, tomato sob kisu ready khe nai paikha. 8:30 tamwi tongo, bulwa mai hwnkhe hinwi sok. Hwnkhe abono. Dibora restaurant sai phaiman ba, hwnkhe tabuk oro ko mangso sombar bai. Paikhe logi logi no pressure cooker mai box rwnai, ar mui murkhe no chalai pailai sinai. Ama khe tabuk ko sakla bwsani bagwi ata khai paikha, ata khai tak ayang biyang thaka, biyang thaka, ama biyang thaka, si nukjakliya, oh, hi. Ama aro tabuk thanda khai tongo. Balti o khe twi nai. Sakla bwsano chari ama bo muthwi sinai ta. Ar bo hinkhe etokkhon nogo tongmani no tabuk twi phira se kisa okhor phikha. Ar bulu ano logi san katho okhor ani hinkhe bulu asao. Kono jaga kholiya tini tai hinso. Hai bulu ano khe tai sakla bwsa kai hai khe ama muruk di hinwi. Tho ang tabuk songwi nagana. Tomato ri rwkha. Tomato no songwi baja khaigana, abono ulo khe alu baja khaigana. Moso, hasing, ada paste khaijak tongmani ri rwkha, puila khe piyaj rwkha ta. Wngkho piyaj no baja khai, tarpore mosla rokno ri rwkha. Paste khaijak ba, tabuk khe sultwi ri rwsina. Doina gura, jira, moso guri kisa rinai, mui chaklum wngmani bagwi. Som. Mangso no khe kholobi rwkha. Ar yang khe pressure cooker mai box rwkha. Mai khe taphano siti riya kho. Yang mui bwtwi ri rwmani. Mui bwtwi komikha. Ar yango hinkhe o phungaini thalik mukhum tei gudok. Hinkhe abono kisa bwtwi rwui, twi rwui muthungwi rwkha. Mai khe wngwi thangkha. Mo khe mane hanta hujaknai, mono mui songbai khe hui tuisina. Ar bolo akhe ko ora ano logi rani phai achuk phaikha. Songbaikha, hubaikha, tabuk khe thutai khaigana sakla bwsai ang amani khuri thuwi tongkha. Chariwi ama muthwi tongkha. Ma khoi thwi tongkha sila. Baba no khe wngkha guna songwi muthwi ri rwkha. Kuno songwi liya tongphla jagan hinwi. Ari eko yang khe fan sarogwi rwkha. Ama khe ko yang laptop o Hotstar o serial tong. Bo khe taphano sokpai ko phone khaikha phaidi hinwi, bo sao sar 9ta bisingo phainai hinwi. Tabuk koita tamwi tong, 9:28 tamwi tong, phaini tong na mona hoi. Hwnkhe phaigra to bo phaikhe mai chalanai, bulu bo naisingwi tongo bono mai chanani bagwi. Mai twi chabai, tabuk khe phai achugwi tongkha ko. Bo biyang bwskango achukjak, bulu bo achukjak. Yang koita tamwi tong naidi. 10:35 tamwi tong. Hwnkhe ama khe ayang room o, o nono phunai pogwi tongma. Ama khe ayang room o, o aon guri je aphuru talimani thanda wngkhe chalinai hinwi. Bah! Ang khibirkha. Ang bo mo tal mistri diban bo kaisa boroni hinwi nok khuluk khibirkha ta. Chakbai kharo. Tei bad baki no boro tongnai se no. Abon tabuk boro tongnai ba. Wngkho. Mo hwnkhe tei kisa saloni kotor. Mo ang Guwahati o thamgul pai tumani. Hwnkhe abai chali tong tamo. Ikuni o jachangmani chakha, tei bad baki no ko. Tal misini boyamo samani dai tong sio. Tini khe ama chini room o ichukio thusinai, ar sakla bwsa bai to ang aro, ar bo bai bulu hai khe ayang ama thumani khato thusinai ta. Hwnkhe tho tini ni video aswk jora no bahai nangkha jotono comment khai sabai di. Video chajakma tongkhe like, share, subscribe khai bai di, or ha subscribe khai bell icon no click khai di. Jotono thani ang request khaio ani channel no subscribe khai kisa kuchugo tisa di, tang khe ani viewers bangwi tongkha subscribe khub kom, hwnkhe norok jemon naitwi chajagwi ani video hai kheno subscribe khai bo ani kuchuk tisa di. Hwnkhe tini bai aswk jotono hor kaham imang kaham nung di.